Nā, hihiri ana te ao hākinakina hei ēnei rangi whakamatua e hoa mā, hei āpōpō ko te whiringa toa o te ITM Cup i waenganui i a Taranaki me Tāhimana, kapa Ōpango e haere atu ana ki Amerika āpōpō, kapa Kiwi e pakanga ana ki ngā Kāngarū i te whakataetae whenua whā. Kia huri ake tātou ki a Jenny May Coffin, Kuia o te ao hākinakina, tino kuia rawa atu nei. Kia ora e hoa. Kia ora Jamie, koinei rānei te wā e hinga ai i te kapa kiwi, te kapa kāngaru? Ā, uaua ana te patu i ngā kāngaru e hoa, 4 tau kua pahure i tō tātou wikitōria whakamutunga ki a rātou. Ko rātou kua toa i ngā tākaro e waru kua hipa ake nei. Nō reira, ānei te kōrero, 14 ngā tino toki kāore e tākaro ana mā ngā kāngaru nā te wharanga, Nā ngā take taumata iti rānei, engari, ahakoa tērā, kei reira tonu a Greg Inglis, Cooper Cronk me Cameron Smith, nō reira ehara i te mea e ngoikore ana ngā Kangaroo. Mēnā e hiahia ana te kapa Kiwi kia toa rātou, me whakapau kaha mō te 80 meneti, me pupuri i te pōro kia mau. E kī ana taku ngākau, ka toa ko ngā Kiwi, engari, kia pono te kōrero, he kapa pūmanawa nui te kapa Kangaroo, me uaua te turaki i a rātou. Tino uaua rawa atu nei. Me tō kapa poitūkohu e hoa, ngā Breakers i hinga anō rātou i nā pō arā i ngā Cairns Taipans 85 ki te 75. He aha te raruraru e hoa? E hoa, tino koretake rātou nē. Pūkauri ana te tīmatanga, e rua hoki ngā wikitoria, engari ināianei kua weto te ahi, e rua ngā hingatanga. Mōhio ana au kei te kōtihi o te. Te papa tātai te kapa Kens, engari pākore hā noa iho te kapa Breakers i runga i tō rātou ake marae i te raki paewhenua, koia hoki te māharahara nui. Te mutunga iho, me kakama te kapa Breakers ki te whakatikatika i tō rātou waka kei totohu anō ki roto o Wollongong hei te Rātapu. Nā e hoa, pai ake ki au te mātaki peita e maroke haere ana i te mātaki kirikiti. Heoi, kua tīmata te tau kirikiti me ngā tākaro a te kapa pōtae whangonera. Āe, mārika, koinei te wā tuatahi kua whakahaere tākaro ki tēnei whenua i te marama nei o Whiringa-ā-nuku. I hinga te kapa pōtae pango i a Awherika ki te Tonga i te tākaro rangi kotahi tuatahi mā te ono wikiti, ā, ko te take i hinga ai he waikura rawa nō rātou, he ngoikore rawa nō ngā kaimau whiro. Ā, kei Tauranga te tākaro rangi kotahi tuarua e whakahaerehia ana i tēnei wā tonu, ā, kei te aruaru te kapa pōtae pango i te 283 kia toa ai rātou, engari ko taku whakapae, ka hinga anō rātou. Kāre e kore, kāre e kore. Aroha mai mō taku kī atu he kuia koe, ehara koe i te kuia e hoa. Ahakoa kua tata koe ki te 50 tau, ehara koe i te kuia. Jamie, e mihi ana ki a koe. Kia ora.